Cela fait un an que votre clinique Floréal est née. Un an que vous nous faites confiance pour prendre soin de vous. Un an de complicité. Un an que nous veillons sur votre santé. Nous vous disons merci. Aujourd'hui encore, nous sommes plus que déterminés à faire grandir cette complicité. Joyeux anniversaire à nous. Joyeux anniversaire à nous. Joyeux anniversaire à nous. Joyeux anniversaire à nous. Clinique Floréal de Lomé, votre santé entre nous. Vous avez besoin des produits moins chers et de très bonne qualité, électroménager, beauté, tenue vestimentaire, montres, sacs, chaussures, ordinateurs, téléphone portable, des gadgets, des promotions exceptionnelles sans vous déplacer de chez vous. Girafe.com, c'est la meilleure solution. Il suffit donc de télécharger l'application girafe.com ou de visiter le site internet. Nous vous livrons avec cœur chez vous. Grande promotion sur Girafe Togo du 12 juin au 3 juillet 2020. Parc de TV LED 32 plus offert, accroche télé, ventilo néon à commande, armoire, tissu à 150 000 francs au lieu de 199 000 francs. Cuisinière 4 feux automatiques plus bouteille de gaz chargée de 12,5 kg à 149 000 au lieu de 180 000 francs. Ordinateur HP 250 G6 500 gigabits, RAM 4 gigabits, 4 corps plus un sac, une souris, une clé 8 Go plus un antivirus d'un an. Attention, le stock est limité. Retrouvez tous ces produits sur girafe.com ou girafe.tg ou simplement joignez-nous par appel ou WhatsApp au plus 228 91 98 90 23 pour livraison à domicile. Chez Girafe, nous vous livrons avec cœur. Woakafu Yesu Kristo ƒe ŋkɔ ɖaa. Akɔkɔ wò yi dzi abe aleke ha gblɔe ene, akɔkɔ wò yi dzi. Le nu sia nu me la, Yehowa akɔkɔ wò yi dzi godoo. Le ŋdɔkutsu ya la, míegava mia kple Elevation Worship. Eye le ŋdɔkutsu ya la, mele aƒea me kple fofonye ɖeka eyi ke míeyɔna be Minister Eno, Horn of Praise, akpe ɖe mía ŋuti be míakɔ míaƒe subɔsubɔ akɔ na Yehowa le ŋdɔkutsu ya. Ta nu ɖeka yi ke nàgbe nya wɔ koe nye be nàyɔ nɔviwò ɖe eye miama lia kpakple nɔviwò ɖe. Share the link with your friends and in French, just partage le lien avec tes amis. Wow. Share the link with your friends. Yɔ ame ɖe, sɔ lia ɖo ɖe nɔviwò ɖe eye nàto nɛ be le ŋdɔkutsu ya míegaya kafu Mawu ado eƒe ŋkɔ ɖe dzi. Hallelujah. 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 Oh Jesus. Oh Jesus. You are the mighty God, the great I am. Hallelujah. Hallelujah. You are the mighty. Yes, Lord. The great I am. Hallelujah. Hallelujah. You are the mighty God. Yes, Lord. The great I am. Hallelujah. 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 Oh, Jesus. Hallelujah. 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 Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. You are the mighty God. The great. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. You are the mighty God. The great. You are the great I am. Hallelujah. Hey. Hallelujah. Hey. Hallelujah. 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 Come on, lift your voice. Come on, lift your voice. Come on, lift your voice. Hallelujah. We worship you. We lift you. Hallelujah. Hallelujah. Everybody lift your voice and worship Yahweh. Hey. Hallelujah. Hallelujah. One more time, lift your voice and worship Him. Come on. Hallelujah. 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 Hey. Hallelujah. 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 Ah, that's the highest praise. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Thou exalted Lord. Hallelujah. Hallelujah. Come on, lift your voice. Hallelujah. Hallelujah. One more time, lift your voice. Hallelujah. Hey, hallelujah. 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 Come on, elevation worship. Come on. Halle, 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 hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hey, halle, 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 hallelujah. Hallelujah. Come on, sing hallelujah. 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 Pray. Say hallelujah. Hey. Hallelujah. Come on, come on. Elevation worship. Come on, lift up your voice. Lift up your voice and worship Him. Hey, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. We worship you this afternoon one more time, Lord. Oh, you are the source of our life. We worship you, Lord. We worship you. We worship you. We worship you. We worship you. Come on, come on, come on. Come on, lift him higher. Hey, hallelujah. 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 Hey, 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 praise the Lord. Hallelujah. Come on, lift him higher. Come on, lift him higher. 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 Remakado shatabakada selebeleko shatalebalabalaba. Lift him higher. Lift him higher. Brekelebo shatalebo shilialebo. Hey, makosi haba kosi haba. Ekezulikealo shatalebeleke dosiala. We praise you, Lord. We praise you. We praise you. We lift you. We praise you. We lift you. Hey, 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 Jesus, hey. we exalt your Come name. on, lift him higher. Be thou exalted, Lord. Be thou exalted, Lord. Be thou exalted, Hey, Lord. malakado shatalaba. Hey, hey. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Come on, lift up your voice. Hallelujah. Hey, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. We worship you, Lord. Hallelujah. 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 Simple song, come on. Hallelujah. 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 Wenye mawu. Si me trona wo. Hallelujah. Hey. Wenye mawu. Si me trona wo. Oh, bien souvent. Hallelujah. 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 Ah. Hallelujah. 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 Hey, hey. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Hallelujah. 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 Wenye mawu si me wo. Hallelujah. Wenye Wenye mawu. sita Mawu si me trona gbede. Hey, hallelujah. Hallelujah. Wenye Wenye mawu. Au, au, au. Mawu si me trona wo. Hey. Ah, maybe if kame ma ava tro la. Wenye mi papa fia eta ganyenye. Hallelujah. Etsɔ nu se Blaliji. Etsɔ nu se Etsɔ ŋusẽ awabafɔ. Blaliji. Mawu nye tsɔ nu se. Etsɔ ŋusẽ abafɔ. Blaliji. Etsɔ nu se. Etsɔ ŋusẽ abafɔ. Blaliji. Etsɔ nu se. Etsɔ ŋusẽ abafɔ. Yes Lord. Blaliji. Oh, etsɔ nu se. Etsɔ ŋusẽ abafɔ. Blaliji. Etsɔ nu se wabafɔ. Blaliji. Oh, mi na miachi, mi na miachi, mi na miachi. Etsɔ ŋusẽ Come on, lift up your voice. abafɔ. Elevation followers, lift up your voice. Blaliji. Etsɔ nu se wabafɔ. Blaliji. Oh, etsɔ nu se. Etsɔ ŋusẽ abafɔ. Blaliji. Blaliji. Mawu nye tsɔ nu se wabafɔ. Abafɔ. Blaliji. Alo sakaba. Etsɔ nu Etsɔ se ŋusẽ wabafɔ. abafɔ. Hey. Blaliji. Efua nuna yawo yakamaloso come on. Efua nuna yawo. Yawo. Oh, oh, ameka Ameka kwenyesia. Hey. Efua Jesus. nuna yawo. Jesus. Ewo Olùwàtí. Ameka kwenyesia. Ameka kwenyesia. Oh, Woɖoa Bebe eƒoa nu na nɔnɔme sesẽwo. Eƒoa nu na wo, eƒoa nu na wo, eƒoa nu na yawo. Ame ka gbɔe nye sia? Ame ka gbɔe nye? Eƒoa nu na yawo. Woɖoa tsoe. Woɖoa tsoe. Ame ka gbɔe nye sia loo? Ame ka gbɔe nye sia? Eƒoa. Eƒoa nu na yawo. Hafi woadzi haya la, nane dzɔ hafi wodzi haya. Yesu kple nusrɔ̃lawo wonɔ bato ɖe me eye woyina go kemɛa dzi. Ha, ah my God. Woyina go kemɛa dzi aya sesẽ va tɔ ƒoƒo le eye woɖo etsia ƒe dodomea, aƒua ƒe dodomea, aya sesẽ va tɔ ƒoƒo. Aya sesẽ ya nye nukɔ. Aya sesẽ ya nye wò dɔléle. Say it, come on. Aya aya sesẽ ya nye wò fukpekpe. That's right. Aya sesẽ ya nye nu yi ke me to nèle. Yes, Lord. Aya sesẽ ya nye nu yi ke nàɖu hã tso agba na wò eye aya sesẽ yawo. Wonya wò le dɔ me eye nye aya sesẽ yawo. Wogbe nu le gbɔwò enye aya sesẽ yawo. Ƒometɔwo gblẽ da ɖi enye aya sesẽ yawo. Aya sesẽwo tɔ ƒoƒo. Wotɔ ƒoƒo. Se nusrɔ̃la nɔ wonɔ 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 shipa me wonɔ abatoa me. Gake se wonɔ vɔvɔ̃m. Vɔvɔ̃ tsi wo nu dzidzidzidzi. Eye me womenya nu yi ke woawɔ elabe ŋusẽ ya meva wo me o. Nu sia mekpɔ su wo si o. Womenya ame yi ke wole zɔzɔ kpakple o. Womenya ŋusẽ yi ke le Yesu Kristo si o ta la, aa, wole batɔ me ko. Eye tete Petro bia Yehowa be ɖe, Aƒetɔe, ɖe míaƒe tsɔtsrɔ̃ ɖe? Mefe oa? Ai! Aƒetɔ, ɖe míaƒe tsɔtsrɔ̃. Tete Yehowa eye Yesu si te be, a, nu ka le dzɔdzɔ mea? Le ŋdɔkutsu ya se aya sese se aya sese eyi ke le ƒoƒo le agbe me na o. Hafi míaƒe minista age ɖe eme la, menɔ toe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Yesu yi ke le mía me la, le ŋdɔkutsu ya la, míenɔ te vi madzimadzi va ya ƒoƒo ma, míenɔ te srɔ̃maɖeɖe va ya ƒoƒo ma, míenɔ te dɔmakpɔmakpɔ va ya ƒoƒo ma, míenɔ te nu sia nu me ke do le aya ƒoƒo sia ƒoƒo. Ne zi ɖoɖoe, zi ɖoɖoe, zi ɖoɖoe, zi ɖoɖoe, zi ɖoɖoe. Elabe Aƒetɔ Yesu le batoa me. Nu ɖeka me nye nye be ɖe ne Yesu le mewò eye wò hã nèbe ɖe Yesu me ɖe naneke mate ma wɔ o. I feel a strong power this afternoon. Ne le Yesu me eye Yesu hã wlɔ ɖe mewò ne wlɔ ɖe Yesu me nyuie ɖa naneke mate ma wɔ fɔ o. Tɔwò koe nye be nàke wò nu nàgblɔ be Abba Father xɔ nam loo adzotsom loo adzo ɖe sia ɖe ke tso le ŋdɔkutsu ya la míedo gbe ɖa be Yehowa ne xɔ na wò Yehowa ne xɔ na wò Yehowa ne xɔ na wò. Ameka Yesu elolo Jesus. Kado shata baba. Reko si halaba. Come on, Minister Eno. Come on, just lift up your voice. Minister Eno is about to bless us. Come on, lift up your voice for the Wonya tu asi mi be míadze anyi. Vɔ eyi míeyi anyi dzeƒea. Míedze anyi ɖe Mawu dzi. Kado shata bagada. Woda ahlihakpewo ɖe ŋgɔ na mí. Yekedo siki Vɔa habagado. kaka míanya. Hey. Mawu trɔe zu ɖetifu. Edzre nyawo va. Oh. Yehowa Mawu ege ɖe eme. Kado si Mía ŋutɔ míwɔ nu ku ɖe míaƒe agbe ŋuti. Hey. Míedze na ku. Míedze na ku. Ne he ŋukpe va. Au. Ne he gbegblẽ va. Hey. Ne he fiƒode va. Say it. Vɔa Mawu do ɖe mía dzi. Edo ɖe mía dzi kpo. Le ŋdɔ ya. Ah. Nye kpakple míedo go le to ya dzi. Alo shata le be. Bena nane yi mele eƒe teƒe oa. Míakɔe va. Woagbɔ va. Bena etsi gbagba ɖe naxɔ eƒe do ŋuti. Bena eŋkɔ ɖe eyi nɔnɔme aɖe tsɔ na wò. Eŋkɔ aɖe eyi numetotoa tsɔ na wò. Woaɖe ŋkɔ ma ɖa. Woaɖe ɖa. Eŋkpe ƒe awu aɖe. Woaɖe ɖa. Gbegblẽ ƒe awu aɖe. Woaɖe ɖa. Ahedada ƒe awu Woaɖe aɖe. ɖa. Awu aɖe. Woaɖe ɖa. Etre ƒe awu aɖe. Woaɖe ɖa. Efinatsi ƒe awu Woaɖe aɖe. ɖa. Woage le ŋutiwò. Woage le ŋutiwò. Biblia bena Bartimeo wò tsite sia. Sade kozikibu. Le ŋdɔ ya. Hey. Mekpɔ ame aɖe tsite le nane me. Mekpɔ ame aɖe tsite le nane me. Tsite. Etsite le ahedada me. Etsite le me. Etsite le koɖoɖo me. Etsite le me. Etsite le numadzedzi me. Etsite le me. Etsite le Etsite le Yesu ƒe ŋkɔ me. Xɔe se ko. Etsite vɔ. Shata la la la. Naneke mese seneo. Come on, sing it. Come on. Come on, sing it. Yesu jise Come on, come on, ko. come on, come on, come on. Naneke Yes, Lord. Yes, Lord. mese seneo. Oh, Yesu jise ko. Ame sia ame yi ne do go Mawu le Biblia mea, woƒe ŋutinya trɔ. David elãkplɔla etrɔ zu efia. Hana madzi vi, madzi vi, madzi vi, madzi vi, madzi vi. Ena nɔvi. Mephibosheth. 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 Atatutu nɔ eɖu nu kple fia le kplɔ ŋuti. Mawu le ta bia le ŋdɔ ya. Mawu le ame aɖe ta bia le ŋdɔ ya. Ebe no yɔ va le ŋdɔ ya. Ebe no yɔ va le ŋdɔ ya. Ebe no fiɔ va le ŋdɔ ya. Ebe no yɔ va le ŋdɔ ya. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Hey, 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 hey. Naneke mesese na wo. Oh Yesu, tise ko. Aya. Naneke mesese na. Oh, Yesu. Oh Yesu, tise ko. Aƒetɔ wɔ dzidza dze aɖe nam dzro. Yenade gbɔgbɔ yeye si li ke la menye. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Aƒetɔ wɔ dzidza dze aɖe nam o. Yenade gbɔgbɔ yeye si li ke la menye. Megatsɔ ƒugbe le wo ŋkume wo. Gaxɔ wo gbɔgbɔ kɔkɔe lala si nye wo. Ketsɔ wo xɔname la va kɔ nam dzro. Yenade gbɔgbɔ yeye si li ke la menye. Mawu megbe na ame o sia. Agbetɔ ate ma gbe o. Biblia bena ɖe evi dada ate ma ŋlɔ evi yi wodzi bea eɖo ŋuti be ate ma va eme. Nyemenya toƒe kae agbea da wo ɖa le ŋdɔ yɔ. Nyemenya eƒo ka nu ye xixia tutuwo da ɖa le ŋdɔ yɔ. Vɔ ame ka ɖe ɖeka dzi eya nye be Mawu ya ma gbe o sia. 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 Le wo ŋkume o. Oh, Jesus. Gaxɔ wo gbɔgbɔ kɔkɔe. Lala si nye wo, lala si nye wo, lala si nye wo. Ketsɔ wo xɔname. La fa kɔ nam dzro. Yenade gbɔgbɔ yeye si li ke la menye. Tsɔe de menye. Tsɔe de menye. Tsɔe de menye be mate masubɔ wò. Tsɔe de menye. Tsɔe de menye. Tsɔe de menye be mate masubɔ wò. Meda dzɔgbe na wò. Tɔwò ko manye. Aƒetɔ Yesu, manɔ gbɔwò. Meda adzɔgbe na wò. Tɔwò ko manye. Aƒetɔ Yesu, manɔ gbɔwò. Dela Yesu ye. Metsɔ nya gbe na wò, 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 metsɔ nya gbe na wò. Kɔnu tinye be masubɔ wò. Meva Mawu ƒe to la dzi. Meva lo Mawu ƒe to la dzi. Be matsɔ nye luʋɔ na wò. Be matsɔ nye ŋutilã sia asa vɔ na wò Yesue. Meva Mawu ƒe to la dzi. Meva lo Mawu ƒe to la dzi. Be matsɔ nye nu vɔ̃ na wò. Oh, be matsɔ nye ŋutilã sia asa vɔ na wò Mawu ye. Ame aɖeke medo go Mawu gbɔ eye eƒe agbe ganɔnɔ nenema o. Enɔ te ɖe teƒe ɖeka eteƒe didi. Etsi ha ɖeka tɔŋgbe eteƒe didi. Hey, eɖu wɔ ɖeka tɔŋgbe eteƒe didi. Woyɔ ŋkɔ ɖeka tɔŋgbe na wò eteƒe didi. Mawu, ame yi ke ɖe mea, ame yi ke ɖe mea, eye tɔtrɔ kpata vana. Ele kekem ɖe me, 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 ele kekem ɖe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Asafo na wo Mawu nye mesubɔ wo Yesu mesubɔ wo ame aɖeke mesɔ kpli wo le dunya me Share the le link with your lɔlɔ friends. Share the me link with your friends. tugbe me Continue to share the link with your friends. Brand new As I mean, Come on. Aƒetɔ Hey, ame aɖeke See nobody mesɔ compare kpli unto wo. Jesus. Nobody, nobody. Hey. Mesubɔ wo Mawe, mesubɔ wo ame aɖeke mesɔ kpli wo Hey. le nunya me, le lɔlɔ me, tugbe me kple ŋusẽ me. Aƒetɔ ame aɖeke mesɔ kpli wo. Hey. Ewɔe nye blema Mawu. Come on. Mawu metrɔna o. Wòe nye blema Mawu. Mawu metrɔna o. Hey. Hey. Ewɔe nye blema Mawu. Mawu metrɔna o. Wòe nye blema Mawu. Mawu metrɔna o. Metrɔna o. Mawu metrɔna o. Metrɔna o. Mawu metrɔna o. Mawu metrɔna o. Metrɔ na wo. Mawu metrɔ na wo. Ewɔ nye blema gagbe. Mawu metrɔ. Metrɔ na wo. Metrɔ na wo. Mawu metrɔ na wo. Metrɔ na wo. Mawu metrɔ na wo. Metrɔ na wo. Mawu metrɔ na wo. Wenye blema magagbe. Mawu metrɔ. Sing it again, sing it again, sing it again. Come on. Metrɔ na wo. Mawu metrɔ na wo. Hey. Metrɔ na wo. Mawu metrɔ. Yeah. Metrɔ na wo. Mawu metrɔ na wo. Ewɔ nye blema mawu. Mawu metrɔ. Metrɔ na wo. Metrɔ na wo. Sing it. Mawu metrɔ na wo. Metrɔ na wo. Mawu metrɔ na wo. Metrɔ na wo. Mawu metrɔ na wo. Wenye blema mawu ma. Mawu metrɔ na wo. Metrɔ na wo. Mawu metrɔ na wo. Metrɔ na wo. Mawu metrɔ na wo. Metrɔ na wo. Mawu metrɔ na wo. Wenye blema mawu. Mawu metrɔ na wo. Amegbetɔ tem va trɔna lo. Esrɔ̃wo ate ma trɔ eƒe tamesusu lo. Enɔwo ate ma trɔ eƒe tamesusu lo. Dziɖuɖu gɔ̃ hã trɔna eƒe tamesusu lo. Vɔ Mawu ɖeka. Eyae nye nuteƒewɔla. Ne gblɔ ẽ le ŋdia, enɔna ẽ le ŋdɔ, enɔna ẽ le fianyi. Wenye blema Mawu, Mawu metrɔ na wo. Luʋɔnye do Mawu ɖe dzi. Nanu sia nu si le menye la. Nado eƒe ŋkɔ kɔkɔea ɖe dzi. Luʋɔnye do Mawu ɖe dzi. Luʋɔnye do Mawu ɖe dzi. Nanu sia nu si le menye la. Nado eƒe ŋkɔ kɔkɔea ɖe dzi. Luʋɔnye do Mawu ɖe dzi. Luʋɔnye do Mawu ɖe dzi. Luʋɔnye do Mawu ɖe dzi. Soul, praise the Lord. My soul is Luʋɔnye do Mawu ɖe dzi. Luʋɔnye do Mawu ɖe dzi. Yes, Lord. Yes, Lord. Luʋɔnye Yes, Lord. do Mawu ɖe dzi. Luʋɔnye ne do Yehowa ɖe dzi. Luʋɔnye Luʋɔnye ne subɔ Yehowa. do Oh, Mawu luʋɔ ɖe ne subɔe, dzi. luʋɔ ne subɔe. Do ɖe dzi, do ɖe dzi. Luʋɔnye do Mawu ɖe dzi. Luʋɔnye do Mawu ɖe dzi. Edzɔ le David ƒe agbe me. Oh, Jesus. Edzɔ le eƒe agbe me. Oh, Jesus. Ebe eƒe luʋɔ ne do Mawu ɖe dzi. Efi yi tim nèle mesu asi oa? Meɖɔli Mawu ƒe nɔnɔme. Esrɔ̃ yi ma ɖe nye mekpɔ oa? Mekpɔ move Mawu o. Eta eɖu amewo yewo ku lo. Au, au. Amewo ŋutɔwo ɖa nu ɖu eye woƒe agbedɔme gblẽ lo. Mayi dɔme ma va ye lo. Anyi amewo mlɔ lo. Ɖe mɔ na wò luʋɔ le ŋdɔ ya be ne do Mawu ɖe dzi. Mawu ne xɔ míaƒe akpemadala ƒe dziwo le mía si le ŋdɔ ya. Ne xɔ míaƒe akpemadala ƒe dziwo le mía si le ŋdɔ ya. Ɖe mɔ na luʋɔ, ɖe mɔ, ɖe mɔ na luʋɔ, ɖe mɔ na luʋɔ. Hey, eɖo la ku ye lo. Eɖo la nɔ prison ye lo. Akpe wò dome ɖo la gblẽ lo. Ɖe mɔ na wò luʋɔ be ne do Mawu ɖe dzi. Ega mele asiwò ko ebe Mawu meganye Mawu o. Wodo ŋugbe nɔ wotrɔ kpa ŋugbedodoa ebe Mawu meganye Mawu o. Wobe va yevo de mena wò visa o ebe Mawu meganye Mawu o. Hey, ɖe mɔ na wò luʋɔ le ŋdɔ ya bena wòado Mawu ɖe dzi. Midoe ɖe dzi. Yesu enye fia. Mikafui ɖa. Yesu ye nye fia. Enye fia. Midoe ɖe dzi. Yesu ye nye fia. Enye fia. Vava. Eƒo nu nam be ƒome yayra ye menye. Manɔ te makpɔ wò nyawo ɖa. Wò ƒo nu nam be ƒome yayra ye menye. Manɔ te makpɔ wò nyawo ɖa. Ewɔe ƒo nu nam be. Ƒome yayra ye menye. Manɔ te makpɔ wò nyawo ɖa. Israel-mewoe, afi ka wò nyawo le? Daniel ƒe mewoe, afi ka wò nyagblɔɖia le? Wòe ƒo nu nam be ƒome yayra ye menye. Manɔ te makpɔ wò nyawo ɖa. Pastor kae kpɔtɔ medo gbe ɖa ɖe ta o. Enu nene me tsi tɔ o. Refai nene me yi o. Na tɔtrɔ ɖeke mele vavam se ɖa le kozogbe o. Mele tɔtrɔ ɖeke kpɔm le kozogbe o. Ebe kpɔ ɖa mele nu yeye aɖe wɔm. Kpɔ ɖa mele nu yeye aɖe wɔm. Hey, ele nu dom ɖa. Ɖe mele ekpɔm oa? Mawu nadze ŋgɔ na wò. Hey. Mawu nadze ŋgɔ na wò. Nedze ŋgɔ na wò. Mawu nadze ŋgɔ na wò. Nedze ŋgɔ na wò. Ekpɔƒewo no trɔ zu zɔzrɔ̃eƒe le wò agbe me. Hey. Ha. Ne le ŋkɔnye sem ɖe, nye kpakple míaso edziɖuɖu ƒe aseye le ŋdɔ ya. Wòe nu na mu be ƒome yayra ye menye. Manɔ te makpɔ wò nyawo ɖa. Wòe nu ƒome yayra ye menye. Manɔ te makpɔ wò nyawo ɖa. Kafui, kafui, kafui la vie s'applique. Wòe nu na mu. Kafui, do ɖe dzi, do ɖe dzi, do ɖe Ƒome dzi. yayra ye menye lo. Manɔ te makpɔ wò nyawo ɖa. Wòe nu na mu be ƒome yayra ye menye. Manɔ te makpɔ wò nyawo ɖa. Isabel mawu fika wo nyawo le. Daniel mawe fika wo nyagblɔɖia le. Ye ye ye. Wòe nu na mu be ƒome yayra ye menye. Manɔ te makpɔ wò nyawo ɖa. Nexɔ Yesu dzi se. Ne esu bɔe ya mako. Nukunu nukunuwo akplɔ wò ɖo. Le wò agbe keŋkea wo me. Nukunuwo akplɔ wò ɖo. Le wò agbe keŋkea wo me. Ne exɔ Yesu dzi se. Ne esubɔ ya mea ko. O nukunuwo akplɔ wo ɖo. Le woagbe keke wome. Nukunuwo akplɔ wo ɖo. Le woagbe kekea wome. Eɖu dzi na nukpe nye futɔwo. Ewa va na nukpe. Eɖu dzi lo, eɖu dzi na nukpe nye futɔwo. Ewa va na nukpe le wo. Yesu le ŋgɔnye, ele megbe nye, ele nyaxawo dzi. Aleluya. Yesu le ŋgɔnye, ele megbe nye, ele nyaxawo dzi. Aleluya. Yɛnyina bomu yɛda wo ase o. Yɛda wo ase. Yɛnyina bomu da wo ase o. Oh, do it, do it, do it, family. Come on. Yɛnyina bomu yɛda wo ase o. Yɛda wo ase, ɛnyina bomu da wo ase o. Yɛnyina bomu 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 yɛda wo ase o. Yɛnyina bomu yɛda wo ase o. Yɛkutu bomu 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 yɛda wo ase o. Yɛnyina bomu yɛda wo ase o. Yɛda wo ase o. Yɛnyina bomu yɛda wo ase o. Jesus. Yɛda wo ase o. Jesus. Yɛnyina bomu yɛda wo ase o. Yɛda wo ase o. Eɖu dzi na exɔ ɖagbe. Eɖu dzi na exɔ ɖagbe. Miamawu ye Dziɖula. Eɖu Eɖu dzi dzi na yewo xɔ ɖagbe. Bebe eɖu dzi Eɖu dzi na na eye exɔ exɔ ɖagbe. ɖagbe. Eɖu dzi na Eɖu dzi nam lo exɔ exɔ ɖagbe. Miamawu enye dziɖula. Eɖu dzi na yewo xɔ ɖagbe. Miamawu enye dziɖula lo. Eɖu Eɖu dzi na yewo xɔ ɖagbe. Miamawu ye Miamawu enye dzi. dziɖula wònye. Eɖu Eɖu dzi dzi na yewo xɔ ɖagbe. Ne nu sia nu trɔ do yi nu sia nu gblẽ nɔ vɔ kekeke eye amewo buna be natsi eme kasia ko adzidzɔ vi ɖe koe to amenuvevi vi ɖe koe to ko le teƒe ɖe va na o eye ne to le mia nya ɖeke mele asiwò nàgblɔ be nadzi ha yɔ mía Mawu ye nye dzi Dziɖula. Eɖu Eɖu dzi na yewo xɔ ɖagbe. Ah, mía Miamawu Mawu ye enye dziɖula lo. Eɖu Eɖu dzi dzi na yewo xɔ ɖagbe. bebe mía Mawu ye Miamawu enye dziɖula. Eɖu dzi na yewo xɔ ɖagbe. Se ɖa. Eɖu dzi na nukpe nye futɔwo. We are about to go right now, but this song is Ewa for ba. you. Ehayatɔwoe, ehayatɔwoe, ewɔ aʋa na wo. Eye ŋukpe le wo. Eɖu dzi na nukpe nye futɔwo. Ewa ba. Eɖu dzi na. Ah, we need to go. We need to go. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Thank you for your presence, Lord. We are grateful unto you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for the victory you have given unto us, Lord. We don't deserve it. We don't deserve deserve it at all. But through your mercy and your grace, Lord, you have given us this victory. We are grateful unto you. We are not coming from a rich home. We are nobody in the society, but you have shown us grace and mercy. We are grateful unto you this afternoon. Ne me be míake míaƒe nuwo katã la eza aɖo enu ake ne mi míada akpe na wò la míekpɔ nu yi ke ne wɔ na mí. Mía ame aɖewo tɔxɛ míenya nu yi ke ne wɔ na mí ta la ne ɖu dzi na mí nyateƒe. O wotso tsi ɖe na mí gbogbo ɖe gake aƒetɔ le ɖe mí tso le me. Wotsu nu kpakple gake aƒetɔ le ɖe mí tso le me. Míeda akpe na wò ɖe ta. Hallelujah. Hallelujah. Meka ɖe dzi be le ŋdɔkutsu ya Yehowa gawɔ nyui na wò. Ah, eye míenya be ame ɖewo woayi dɔ me, ame aɖewo agayi afi ɖewoa, edze be míadzo. Mawu ne yra wò le ŋdɔkutsu ya. Ne enya be evelia wò ɖe mekpɔkpɔ nu ya o la, nu ka na wò? Edze be nàgbɔ share link kpakple nɔviwoa eye ihã wòakpɔ yayra ya. Míeda akpe ne Mawu ɖe eh, yeƒe amenuveve eye aleke program ya le ɖo impact ɖe amewo ƒe agbe me la, míeda akpe ɖe Mawu ɖe ta. Nyitsɔ nye ɖeka mele xɔ me eye I begin to cry. I begin to cry seriously and I'm asking God because every week we receive testimony, we receive encouragement words, we receive prayers from people telling us that we shouldn't stop. Alaba ame ɖewo dzo yi gbedzi fia, ame ɖewo dzo yi gbedzi fia 20 years here, ame ɖewo 15 years, 10 years. Ewo megase míaƒe ʋegbe be ha yɔ kpɔ. Ta yeƒe tsikɔ le wo ŋu aleke woa enter into the throne room yeƒe tsikɔ le wo ŋu. Eta míeda akpe ne Mawu ɖe amenuveve dɔ yi ke wòwɔ na mí la ta. Eye meka ɖe edzi be Yehowa aɖu dzi nɔ to program ya me. Abe aleke amewo mana program ya na amewo, wosona nua 30 seconds eyi ke woate ŋu WhatsApp dzi kple tɔ, wo envoyer na wo nɔviwo kple tɔ eye woɖuna dzi na woa. Wò tsã ne nye gbã, egbe nye gbãtɔ neva, mègagade na ɖokuiwò o. Télécharger le ma dzidzi mea, meka ɖe edzi be la nɔ YouTube dzi hã. Télécharger na ame ne ku ɖe nɔviwò ɖe. Enye ɖe nɔ asiwò ke nakplɔ ne nye be followers ko le kpɔ mi fila le ŋdɔkutsu ya. Ame aɖe le kpɔ mi fila nya ke le asiwò le miniti ame eve ɖe me nagblɔ na míaƒe followers o. Medi be mawɔ mɔnukpɔkpɔ ya tutugbã ada akpe na Mawu ɖe wò agbe ta kple wò grupea katã ƒe agbe ta. Lɔlɔ̃tɔwo, ne le ŋkɔnye sem le ŋdɔ ya, ne teƒe nyui aɖe le nàte ŋu atsɔ wò nunɔamesi ada ɖa, eye nye Mawu ƒe dɔ me. Minista, enu ɖekae wɔ moya nam. Míekpɔna mi le YouTube TV-wo dzi. Vɔa ame yi ne realize na miabe videowoa, eyi nye nɔviwò yi woɖe ŋkɔ na be eh, Cross Film alo Eɖu Dzia Raf. kple Raf. Woaso le Accra kɔsiɖa sia kɔsiɖa ava nɔ wɔ dɔ ya. Eh, ne teƒe ɖe le nàte ŋu atsɔ wò nunɔamesi ada ɖa nenye Mawu ƒe dɔ ya me. Gbegblɔ na Eve Crew ko bena ayiko. Gblɔ na wo be ayiko. Gbegblɔ na wo be ayiko. Teƒe ɖekae nye ame kpɔna nye dzidzɔ lea. Eyae nye no nam mɔnukpɔkpɔ bena ma nye pɔn le Mawu kple eƒe dukɔ me. Minista Mawu tɔ, zi ɖeka kea, Mawu neyra wò. Groupa, Mawu ƒe amenuveve. Ɖoƒe yiwo meva tame na mi kpɔ oa, Mawu nekɔ mi yi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu yra wò, ewɔ ame yi nele mía kpɔm, elabe enye gomekpɔla. Mía mía ŋutɔwo ƒe agbea ekpɔ yayra vɔ. Megblɔ be ɖe ame yi ne le tsi wuma, etsi ƒo nɛ. Haleluya. Woyra wò. Woyra wò. Woyra wò. Elabe ekpoƒe aɖe ezu zɔzrɔ̃ƒe le wò agbe me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Medzi be mía míada akpe ne Mawu ɖe mía fofoa ƒe agbe ta. Míada akpe ne Mawu na come on, come on. Ƒo asi kpe le afi ɖe kpekpe ko nàda akpe ne Mawu ɖe mía fofoa ƒe agbe ta. He's one of the ministers that I love so much. I love his ministration. I love his humility and every stuff about him. He's the one that I can go to and tell, even tell my problems to. If you don't know, this young man over here, who is my big brother, is a great man unto me. He has been a blessing to me, a channel of blessing to me. And I believe that this afternoon, he has been a channel of blessing unto you also. Minister Eno, God bless you very much. God bless you. Now, Afimia Joe, okay, let's speak away. Let's enter into my dialect so that people get me right very well. What are we going to say now? Nyaka míagblɔ fifi yɔ. Nu ɖeka yi ke míegblɔ nyitsɔ va yi eye míagagblɔ na egbe nye bena be e vendeur, e sellers, e sellers o. Now, nu ke nye e vendeur o? Nu ke nye e vendeur o? Nu sia nu yi ke amegbetɔ la be azã le agbea me koa, ame mawo sanɛ. Eye mehiã be nàkɔ wò ʋu alo wò mɔ ava wo gbɔ va ƒle nu o. Ɖekoe nye la, nuka, nuka dzi be nàwɔ? Nàyɔ nɔmba ko le screen dzia. Eye nu sia nu yi ke dzim nèle, ventilo yo, tele yo, afɔkpa yo, awu yo, veste yo, ceinture yo, caméra yo, nu ɖe kpekpe ko le dzia, e meka dzi bena le ma dzi me woya tɔ ʋu eʋu tsa sasazã ɖe ya. Nu sia nu, nu sia nu. Eye ne enye jeune fifi la, se nya ya nyuie ɖe. Nyitsɔ megblɔ ya vɔ esime ame gbogbo ɖewo mese nya nyuie o. Ne if you are a youth, enye jeune eye smartphone, smartphone gbalo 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 kpo le asiwò eye nèzãna kɔ wɔna WhatsApp, ekɔ wɔna nu yi ke mehiã be nàwɔ o, ekɔ dzuna amewo, ekɔ wɔna nu yi ke hiã. Mɔnukpɔkpɔ nyuietɔ na wò bena nàzã wò phone ya akɔ dzi ga. Ame gbogbo ɖewo buna se be ne ènye Kristotɔ ɖe, edze be nàda ahe hafi nàte akpɔ Mawu ƒe ŋkume. Ne èda ahea, èdze anɔ profito Mawu gasiagame. Nya ke gblɔm mele nɔ. Ne èda Ne ahea, èda ahea ɖe, ezina ame dzi wowɔna nu vɔ̃ ɖewo le. Ahedada ekpena ɖe ame ŋuti na nu vɔ̃ ɖewo ƒe wɔwɔ bɔbɔe ɖe. Donc, ne be jeunesse ɖe le kpɔm fifi dze eye portable le asiwòa, yɔ nɔmba ya alo yɔ míaƒe nɔmba ŋutɔ tsã. Èkpɔ dɔ vɔ, èkpɔ dɔ vɔ, màgazã fonu akɔ nɔ nu ɖe kpekpe o, èkpɔ dɔ vɔ. Nu ka nàwɔ? Ne ègbe yɔ nɔmba ya koa, instruction ko wole dzi be woana wò la, woana wò eye nànye dɔ ya wɔla. Aƒeme ko nànɔ eye ɣleti sia ɣletia, ano xɔ nu ke dzro wòa, ano xɔ le eme. Gbe sia gbe, hã, gbe sia gbe be nue. Ne wogbe esa nua ya kpoa, gbe sia gbe be nue. Meka ɖe edzi be wole Senegal, wole Burkina, wole Benin, Wole Cameroon kple afi ɖewo ɛɛ. Donc wole afi sia afi eye meka dzi be very soon tsã wole Ghana tsã, wole Ghana fifi dzi tsã. Ko le kpɔ mi ya wole Ghana tsã. Ta they are e-sellers. Nu sia nu si ke dzi nègblɔ be ne gbe abiɔ kpoa, woawo la kɔ nɔ va nɔ. Eye ame evelia wonye ŋkɔ la huitième merveille. La huitième merveille. La huitième merveille. These people, ame yawoa, ŋkɔ wɔna, exɔwo tuna. Wotuna xɔ. Anyigba gbalo le asiwò eye nèdi be yeatu xɔ. Mèdi be ne wofi sima o, mèdi be ne wofi gavi oa, yɔ la huitième merveille tɔwo. Eye ega yi ke nàzã ko tu xɔa la, woawo nye. Ta wola calculate na wò eye nàkɔ ga ko na de alɔme na wo. Nenye be woxɔ ga vɔa, Ɣeyiɣi ke woa, woatu xɔa katã vɔ la, woana anya. Eye meka ɖe edzi nɔ be kɔsiɖa ame eve alo kɔsiɖa ɖeka tsɛ madze edzi o. Exɔa la sɔgbe na wò. Oh, they are wonderful people. Exɔa la sɔgbe na wò. Ta ne le yevuwo fifi dze le kpɔm eye anyigba ne le asiwò le Togo, ele ele asiwò le edu ɖe me be yeatu le Togo eye dzi be yeatu xɔ ya la, ke yɔ nɔmba yawo eye woatu xɔa na wò eye wò hã anɔ xɔ me. Womawɔ, womawɔ shinage mi yɔnɛ alo womawɔ shinage na wò le nu me o. Wò ŋutɔ la kpɔe be wowɔ shinage wò ŋutɔ la kpɔe be wowɔ ɖa la. Ame gbogbo ɖewo ble wò, nɔviwòwo ble wò, ame gbogbo ɖewo ble wò. Vɔa ame yawo mable wò o. Ne gagbea dze alɔme na wò kpɔa, piam, piam, ela sɔ asi wò. Eye abe aleke megblɔ kple wo be Floria Clinic tɔwo, Floria Clinic tɔwo ŋkɔ wɔna Wode wɔna ɖe tome fifi lae. Eke losing of weight. Ŋgblɔe sa ekpɔ ɖe fia mle ƒodo nye le ma mle ɖiɖi. Woawoe le kpe ɖe ŋuti nye. Minsa enu tsa be ƒodo le ma viɖe. Vɔa ŋkpɔ va ɖo mía mɔ dzi be vava e e flɔ flɔria. Enu ko la ɖua. E ke bɔ ma nyuie ɖa. Ŋko la ɖu fruit ko la ɖua. Ekpɔ me kpɔ be elɔm tsa le ma. Elɔm tsite wa kpɔ viɖe ɖe. Oh, jo, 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 jo. Donc, Flor eh, Ria Clinic, Flor Ria Clinic tɔwoa, wode nɔnɔmea tome. Ta va woagbe ya yɔ kpɔa, nu yi ke wola wɔa. Nu esime nuwo le ɖoƒe vovovowo eyi ke dzi me la, they have 4 weeks, they have 6 weeks, they have 12 weeks and the rest. Kpɔa wola kpe ɖe ŋuti o. Mawu ne yrɔ gbogbo ɖe. Hafi míadzo mi maŋlɔ be yeabo. Mía fofo gblɔ nya ɖe fifi dze bena be every week a Míaƒe producers wo le ŋgbedome ko mi mi kpɔna kpɔ gbeɖe gbeɖe o. Míawo mi kpɔna wo kpɔ gbeɖe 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 o. Vɔa wo nana mi mi le kpɔ nu ya. Wo zɔna mɔ tso Accra vana. Eye machine woawoe xɔnɛ bena mi yina program ya dzi. Vɔa tɔxɛ ɖe ma da akpe na ame yi ke le kpe ɖe mía ŋuti. Mi ma nya akpe madala o. Ame gbogbo ɖewo le kpe ɖe mía ŋuti. Ame ko le yɔ mi bena be o ɖeke machine be nuyɔ la yi ɖo. Ne ne míawo tse míasɔ de eme ne míaƒle machine ne program gba tɔ te oa, Mawu ne yra mi gbogbo ɖe. Vɔ ne wole kpɔ megbe ŋutsu gbãtɔ ya, live streaming machine ya míele dzi be wòanɔ mía ŋutɔ mía si be esia yi koe la, maganye chaque vendredi koe o. Elabe ehiã présence ya. Míate wɔ nu ya dzo ɖa gbe, bla ɖa gbe, ku ɖa gbe, fi ɖa gbe, meme ɖa gbe. Ate wɔ week katã ne machine le mía si. Vɔ ne machine mele mía si o la, mí la ɖu aya. Ta meɖe kuku gã ɖe na mi to kuku ɖeɖe gã ɖe me. Mikpe ɖe mía ŋuti be machine la su mía si le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ok, ne le kpɔm fifi dze abe aleke mi gblɔ e e e e e e e mía fofowo be nyawo va yi la huitième kple tɔwo eye dzi be anyi e partenaire kpakple mi le nu ke wɔm mi le me dzi be ade nye kristotɔ eɖo dɔwɔƒe ɖe eɖo dɔwɔƒe ɖe eye ne dzi be akpe ɖe mía ŋuti anye partenaire kpakple mía ame ka tsi ma akpe ɖe mía ŋuti o teƒe nyuietɔ ya fofo teƒe nyuietɔ ya dada nye wosana avɔ le asi gã me wòle te wɔe wosana akantɔ tsã wòle te wɔe nu sia nu ke le asɔsɔ de mɔ ƒe dɔme kple mɔ ƒe dɔ la yi ŋgɔa wòle te wɔe tsã donc akpe ɖe mía ŋuti be edɔ ya wòayi ŋgɔ eye Mawu ne yra wò gbogbo ɖe Mawu ne ku kɔ ɖe eme na wò eye Mawu megaŋlɔ wò be o lo Mawu aɖo ŋku dziwò le ɣeyiɣi ke sesẽ na wòa Mawu la ɖo la ɖo ŋku dziwò le Yesu Kristo be ŋkɔ me Mawu ne yra mi ke fi ɖa gbea afi fi ɖa gbe míagba do goa meɖo ŋku ayi YouTube channel la dzi me blessing sɔwa ehame nea katã le fuma zɔ ehame nea keke le fuma eye manɔ gbɔwò Yesu Kristo ye nye fia en e praise lutɔ wo katã wole fuma ahame ne wa download eye naƒoe le aƒe me akosubɔ Mawu ametakpɔla download nu ɖe sia ɖeke le YouTube dzi kpɔa download eye na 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 se Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ le awɔ aƒe me Mawu ne yrɔ gbogbo ɖe subscribe sɔwa dzi agbagba na dzi bena zi gavia zi gavia zi gavia be míadzi dzi le agbɔsɔsɔ me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me Mawu ne yra wò eye Mawu ne ku ɖe kɔkɔ me gbogbo ɖo medzi be zi ɖeka ke míada akpe ne míatɔ yi ke wokplɔ mía Mawu ne yra mi gbogbo ɖe eye Mawu ne kɔkɔ mi sa eno ke míadzoe míadzoa alo nya ɖe gale asi wa nya ɖeke melia nya ɖeke meli o. Thank you very much, my producers. That's Ralph and Crossfame. Mawu ne yra mi gbogbo ɖe and God should bless you. I love you guys. Mawu ne yra mi gbogbo ɖe. Ke fi ɖa gbe la míagado go. Mawu ne yra mía katã míawɔ bye bye na mía tɔwoe. Bye bye. Bye bye. We love you. Bye bye, yo. Nobody like you, Lord. We give you all the praise. More than my toes, more than my planes. You are. Yes, you are, Lord. You are more than my doubt and more than my place. Lord, you are. Yes, you are. You are. There is nothing you cannot do. You are bigger than everything, You Lord. are bigger, Bigger than what I think. What we think. There is nothing, Nothing like you Lord. cannot do. Lord, you are More than everything to more me. than anything. There is nothing. There is nothing. You are bigger. Bigger than, bigger than. You are bigger, bigger, bigger. Nothing yet, Lord. More. Everything. There is nothing. are bigger than what we think. Bigger than my dreams. Lord. Oh, yes, you are. We give you all the glory, King of Kings, Lord of Lords, Jesus. You reign forever. Hallelujah. I have tried it all using all my strength, not knowing that you were always there, waiting for me. And today I delight in your mercy. Yes, Lord. Everlasting God, now I know more than my thoughts, more than my plan. You are, you are more than my thoughts and more than my plans. Lord, you are, Jesus, you are. you are. Yeah. May I the many. Well, alone, Oh. Not the many. Yeah. Not the many. Well, alone. No, no, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. There is nothing, yes, Lord. For you are bigger than, you are bigger than everything, Lord. Bigger than my dreams, bigger than there is nothing, nothing, nothing. Lord, you are more, more, more. Oh, yes, you are. You are. When I look to my back, when I look to my front, I know you are my everything, Lord. Yeah.